Kişinevun Mihail Çakir adına bibliotekasında öncä türlü kultura bölümneri çalışardılar. Onnarın birisi gagauzların istoriyasına baaşlıydı. Думаю, более подходящего имени и Düşünerim, ani taa uygun ad bulunmayaceydı. Bu ad büündän-büün çoyu istorikleri dalgalandırêr. Büün Mihail Çakirin adına bibliotekasının fondu 27,5 bin kiyat koruyêr. Onnardan 1,5 bin kolverim gagauz literaturasının fondunda. Та литература, которая находится... Hepsi o literatura, angısı gagauz fonduna girer, paasız. Onda nicä klasika, ölä dä zamandaş avtorların literaturası var. Авторов, классиков уже гагаузской литературы и современников. Bibliotekada en pek istoriya hem lingvistika literaturası sorumnu. Administraţiya çok vakıt internet blogunu götürer. Вот лично я ответственна за гагаузскую тематику. Bän gagauz tematikasını götürerim, gagauzların istoriyası için rubrikaları hazırlêêrım. Есть и на гагаузском информация, на русском и на румынском языке. Kişinevda pazar okulunu kararladılar açmaa, ama kimi finans problemaların beterinä proekt geliştirilmedi. В 90-х годах вот это помещение и было очагом гагаузской такой... 90-ncı yıllarda biblioteka gagauz kulturasının ocaaydı. Burada biz sıkça buluşardık, kaldırardık o problemaları, angıları var. Далеко не всегда совпадающим с юбилеем или с какими-то датами, которые посвящены Михаилу Чакиру. Это был очаг такой гагаузской культуры. Mihail Çakir adına biblioteka paasız onnara deyni, kim derindän istoriyamızlan, kulturamızlan, etnografiyaylan meraklanêr, bilim işlerini yazêr. Svetlana Dimitroglu, Yuliya Katranji, Georgiy Stavilov, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär.